seiklusfirma 360 kraadi on pannud käima sellise e-poe nagu siis pood.360.ee, kust on võimalik osta endale igal ühel üks seiklusmäng, mis on virtuaalne. Meil on iPadid, meil on mäng ostetud ja mängu nimi, kuulake nüüd. On Jan Uuspõld, läheb Narva, ei ole. Tartusse läheb. Mäletada seda filmi. Ja loengi, et nagu ka filmis on mängus eesmärgiks jõuda Tallinnast Tartusse võimalikult kiiresti. Mina ja Robi oleme tiimis, sellepärast, et... No nii on lihtsalt. See kolmas liige peab nüüd siit Raekoja platsist endale ilmselgelt tiimikaaslased leidma ja... Piret, sina teed otsimisega. See ei üllata, see mind üldse ei üllata. Ma vaatan, äkki siit saab. See on juba sellise näoga, et ta ei taha üldse jääda seisma. Seal prouad, saab need on mis turistid. Ah, siin. Tervist, vabandust. Ja. Härra, vabandust. Küsin. Tere. Jan, tere! Tere, tere! Sa ei kujuta, et mul on nii hea meel siin näha praegu. Mul oleks nimelt ühte toredasse mängu tiimikaaslast vaja. Ei, mul on aega küll. Sul on aega küll, jah? Praegu tööd ei ole, et välja teha. Kuule, lähe! Poisid, ma leidsin endale tiimikaaslase. Oo, tere! Sul vedas niimoodi, tere Jan! See on terve kambar. Vaatumiline kokkusattumus. Aha, nüüd ma räägin sulle, see mäng, mida me hakkame mängima, on Jan Uuspõld läheb Tartusse. Asu. Jah. Oled sa kunagi Tartus käinud? Ma mõtlesin, et selline film oli, aga ma ei tea, et see ka mäng on. No võt! Üli lahe! Üli lahe! Päriselt lahe! Ja päriselt! Äkki ma mõtlesin, kuidas uuesti feimi saada. Juba läks käima. Nii, juba küsimus. Nii, sattusid Tusase bussijuhi otsa, kellega tekib vaidlus bussipileti hindade üle. Pane oma teadmised proovile ja vaata, kas sinule õnnestub vaidluses võitjana välja tulla. Kui palju maksis 2007 täispilet bussiga Tallinnast Tartusse? Sellel ajal olid kõik hinnad 99. Ja olid, jah. Nagu tänapäeval. Ja ma mõtlen, aga samas... Siin olid 90, ma pakun 90. Oleme, mis bussis? Oleme 90, hästi. Ma usaldan sind. Oleme 90. Õige. Vaata ilma kaari, järgmine punkt, kui tuleb liikuda, asub sinust kagu suunas. Seal, jah. On ju, seal on põhi. Nii, lõuna, ida-lääs ja kirre kagu, siis on sinna suunda. Ja nüüd lauselt mitu korda sinult on küsitud. Sa ka Tartust Tallinnasse tulnud. 100 korda. Filmi alguses pidi Jan osalema ühes reklaamis, kus ta kehastus naiseks. Mis toodet pidi ta selles reklaamis? Selles klipis see reklaami. Oota, see oli see. Pakkis piim või kiile piim. Patsidega naine. Uskorna mootor saag või? Jah, jah. Õige vastus. Oi, vabandust. Oota. Ma ei saa aru, kui mina. Oota. Oh, näen. Tõenäoliselt see gentleman's club. Mulle tundub, et Jan võiks Tartu teekonnal võiks siia ka tulla. Ärge käige meil järel. Ei, me lihtsalt vaatleme vana linna. Ärge käige. See on nii ilus. Mind äirib, et mingid mehed lihtsalt... Tahavad igal. Lihtsalt, nad tahavad. Aga vaata, tead, ma ütlen sulle, et nad on ju sellised pahmärdised. Mis linnas asub? Mis asi Kürdi ööbiku park? Kürdi ööbiku park. Kas Põltsama, Viljandi või Võru? Ärge tulge meie järgi siin vaata. Põltsama. Õige vastus. No! Õige vastus. Tasus Jan Uuspõld võtta. Asa tahtsid patsu lüüa või? Lähme edasi. Tervist. Iga ei tea, kuhu poole Lääne-Virumaa jääb. Kuidas? Edasi jääb. Sinna. Aitäh teile. Suund on meil väga õige. Mul on hea meel, et me poisse kusagi ei näe. Nüüd on kaks varianti. Täiesti vale koht. Ma ei tea. Lõhna on hea. Ühtegi eestlast ei olnud. Täitsa imelik, jah. Me lähme edasi. Lääne-Virumaa. Oh, ei! Hääletades Tartu poole sattusid see tüübi otsa. Palun astuge eest ära, kes oli politsei huvi orpiidid. See oli see sama tüüb. Kaks tüübi otsa. Keeras peadelt maha. Tagatipuks tegi ta veel ka tänu uljale sõidustiilile avarii. Pidid sündmuskohalt põgenema ning jalgsi teekonda jätkama. Proovi tagasi õigele kursisaale saada. Kuule, see on ju musumägi. See on musumägi. Noh, tule siia. See ongi musumägi. Kuule, ikka ei olnud siin. Ei olnud siin. Ei olnud siin, jah. Ei, väga imelik. Tervist, ega te ei oska öelda, kuhu poole Põltsama jääb? Põltsama? Jah. Põltsama, ma leegin tähen. Oota. Umbes sinna või? Ei, ei, sinna. Ah, sinna. See, jah. Viljandi jääb sinna, siis Põltsama jääb sinna. Sinna, seal on Soome ju. Ei, Soome, aga kui me läheme niimoodi ümber Eesti, siis Põltsama on minu hambarst. Ega ta juhul, kui Jan Uuspõllu põneid. Ma ei tea, jumal tead, et mitte. Okei. Hästi imelik on vaadata, et kaks tüüpi lihtsalt jooksevad kogu aeg. Mis sottidest on noorim, Lepland, Tänak või Sepp? Tänak 32, Sott 33. Võib, hei. Tere, tere. Kumb noorem on ka Sott, Tänak või Sott Lepland? Jääb ära. Jääb ära. Paneme, siis Tänak on noorem. Nii. Aba! Õige vastus! Paneme Tänaku. Tänak.
õige? Õige vastus. Kui siin tuleb, on küll tuttav tunne kuidagi. Siit see kõik algas. Siit see algas. Sattusid ökatalus keha kinnitust otsides orja otsa, kellega läks sõnaluseks. Pääsesid küll tervena haga, kuid selle peale kulus väärtuslikku aega. Mäletad seda või? Jaa. Seda orja värki. Ai, see oli jõhke. 23,37 virtuaalset tundi läks meil selle finishi. Nii, ehk Tartusse jõudnud. Ehk siis see on just, kui ma oleks läbinud Eesti ja jõudnud Tartusse. 23. Väga okei. Okay, poole kiiremini kui filmis. Huvitav, kas me oleme praegu poistest kõvasti ees või poistest kõvasti maas, sest ma ei näe neid. Kuule, näed või? Olid ju nemad. Olid. Kuule me võitsime. Mulle ka tundub, et nad pidid ikka väga puusse panema. Sellist asja, et trammi peale minekud küll siin sees ei ole. See ei üllata mind üldse nende pool.